Selâm aleyküm, saba şerifleriñiz hayırlı olsun, qıymetli dostlar! Çarşenbe künü, iyün ayınıñ on beşinci künü ve sabalarıñız hayırlı olsun, sizlerle Uyan halqım, uyan programması. Men de sizge hayırlı sabalar aytam ve sizden selâmlaşam, çünki bugün kerçekten de çarşenbe künü ve mümkün aytma, iş aftanıñ bir ekvatorı keldi ve bugünki künni beraber böyle keçireyik, böyle şeñ, böyle bir ruhunı kötereyik ve Uyan, halqım, uyan programması efirde. Sizni bugün de meraqlı levhalar, rubrikalar bekley. Bundan da ğayrı, musafirler olacaq. Ve sizge de hatırlamaq isteyim, bizden telefon ile bağlana bilesiñiz. Ve Asılında mına ruh aqqında ayttıñ da, men de mına bizim programmamıznı daima başlay bu meraqlı bir küçük videonen ve men de er saba onı seyir etkende asılında bu video da menim ruhumı kötere ve er kes seyir etkenlerniñ de ruhunı kötere dep tüşünem ve kerçekten de qıymetli dostlar bugün mına aytqanımız kibi sizlerni çoq meraqlı bahşışlar bekley mına şimdi bu aynı böyle bahşışlardan biri bu muzıkal bir bahşıştır, aynı sizler içün bizim rejissörlarımız azırladı. Keliñiz beraberlikte seyir eteyik. İşte, Yosma mezgisini, qıymetli dostlar, şimdi mına beraberlikte diñledik. Asılında, bizim mına qırımtatar halq yırlarımız çoq, asılında bizim medeniyetimiz ve yırlarımız çoq zengindir ve olarğa daa da böyle çoq diqqat ayırğanda, er bir sözüni diñlemege, diñlegende teren manasına daa da dalasıñ ve işte teren manasını añlaysıñ. Ve mına belli Enver Özenbaş bizim belli muzıkantımız böyle icra etti bu yırnı. Bu yırnı degil de, bu bir Ezgi, Yosmam yırınıñ ezgisini. Yosmam ezgisini. Ve mına muzıka aqqında laf etkende, bizde, qırımtatarlarda, çoq böyle bir bestekerlar bar em de şimdi, em de Şübesiz. evel vaqıtları. Çünki muzıka bizim ömürimizde, bizim halqımnıñ ömürde böyle bir müim bir müim bir seviyede edi. Çünki Yüksek seviyede yüksek edi. seviyede edi. Çünki bütün bizim bayramlarımız böyle er zaman böyle şeñ yırlarnen keçe edi, bu oyunlarnen, bu haytarma, tım-tım ve şimdi de aynı böyle keçe ve mına Aslında bizim yırlarımıznı alsaq, mına, em halq yırlarını, em de asılında diger muzıkalarnı, mına, sözlerine de diqqat ayırsaq, mına, çoq kerçekten de büyükten-büyük teren manasır bar bu sözlerniñ ve böyle boş yerge muzıka yazmay ediler. Eger de bir şeyler yazsa ediler, işte bizim atalarımız onıñ böyle büyük bir manası olması zarur erdi, ya da mına ilham alğanları, ya da bir de bir şeylerge bağışlağan, çünki er bir muzıkasını, aslında muzıkanı da yazğanda insanlar endi bir şeynen ilhamlana ediler ve aslında ilham bu çoq müimdir ve er bir, men bellesem, icadiy insan ilhamnen faydalanıp böyle eserler yarata ve bilemiz ki, mına bundan evel ayttıq sizler içün, qıymetli dostlar, bizim mına muzıkamıznıñ inkişafında büyük bir rolni mına İlyas Bahşış da oynağan ve tarihımızda, kerçekten de muzıkal tarihımızda büyük bir iz qaldırğan ve aynı bu insan aqqında keliñiz daa da biraz tafsilâtlıca bizim rubrikamızda seyir eteyik. Siziñ diqqatıñızğa İlyas Bahşış aqqında bilgi saifeleri rubrikamız. Bu insan aqqında kerçekten de saatlernen tarif etmege mümkün. Onıñ ömür ve icadiy yolu ğayet meraqlıdır. Bestekâr olmasınen bir sırada İlyas Bahşış körümli cemaat erbabı, yaşlar terbiyecisi ve dirijör edi. Tahminnen sekiz-doquz yaşındaki oğlan muzıkağa sarıla ve mandolina, piano, kemanede çalmağa başlay. Aqmescit şeerindeki muzıka tehnikumında, soñra Moskva konservatoriyasında alğan bilgiler ileride oña yardım eteler. Qayd etmek kerek ki, Yağya Şerfedinov, Asan Refatov, Abibulla Kavri kibi icatkârlar da onıñ icadına isse qoştılar. Ana tilimizge, edebiyatımızğa olğan sevgi ise böyle icadiy adımlarğa yol berdi. Bestekâr Aşıq Ümer, Bekir Çobanzade, Şamil Alâdin, Eşref Şemyi-zade, Şakir Selim kibi şairlerimizniñ Barışalım, Bulutlar, Dalayda, Kökköz qızlar, Yaralanğan türküler, Kel, Rustemim, Zera, Zera kibi şiirlerine türküler yazğan ve aynı bu yırlar qırımtatar klassik muzıkamıznıñ asabalığı oldı. Şimdiki zamanda bile aktual olğan Arzı qız sanalaştırmanı seyir etkende, şunı bilmek kerek ki, spektaklniñ muzıkasını İlyas Bahşış ve Yağya Şerfedinov yazdılar. İleride ise Nasreddin oca, Bahçisarayskiy fontan, rus teatrlar içün Jritsa ognâ, Svadba Kriçinskogo kibi sanalaştırmalarğa muzıkanı endi özü yaza. Teatral orkestrlerde dirijör vazifesini büyük ustalıqnen becere. İşte, aytqanı kibi, er şey tertipnen kete. Amma qırqıncı senelerge ait olğan vahşiy vaqialar halqımızğa ve bütün bizim ziyalılarımızğa büyük zarar ketirdiler. Ve Qırımda nam qazanğan sanat erbabı İlyas Bahşış da istisna olmadı. Şu yılları onıñ ömürinde ağır vaqialar olıp keçe. Ne ise, 1956 senesi bestekârnı Taşkentke qırımtatar milliy ansamblni teşkil etmek içün davet eteler. İlyas Bahşışnıñ büyük hususiyeti şunda ki, qırımtatar simfonik muzıkamıznıñ inkişafına aynı o büyük diqqat ayırğan. Yetmişinci yıllarda Taşkentte simfonik orkestri içün qırımtatar nağmelerimizge beş variatsiyanı, Vatan türküsi muzıkal süitanıñ birinci ve ekinci qısımlarını yazdı. Tatarskaya rapsodiya onıñ simfonik eserlerden eñ büyügidir. Bir çoq yıllar devamında qırımtatar orkestriniñ repertuarında bestekârnıñ simfonik eserleri belli yerni tutqanlar. Bu künleri İlyas Bahşışnıñ yüz yıllığı tola ve bu insan, istidatlı bestekâr, bizim bugünki zemaneviy icatkârlarımızğa ale daa nümünedir. Aqiqaten de böyle insanlar aqqında mına rubrikalarnı ve levhalarnı seyir eter ekende bizim ziyalarımıznen, bizim qırımtatar halqımıznen daa da çoq ğururlanmağa başlaysıñ ve mına bizim mühbirimiz de aytqanı kibi İlyas Bahşış bir çoq bizim belli şairlerimizniñ şiirlerine muzıkalar yazğan. Meselâ, olardan biri aslında em Şakir Selim bar edi, olar arasında bizim sevgenimiz ve Aşıq Ümer de aqqında ayttı mühbirimiz. Ve Aşıq Ümerni alsaq, kerçekten de o çoq bizim eski bir şairlerimizden biri ve meselâ, onıñ şiirlerini de alsaq, çoq böyle teren manalı ve çoq gizli, sırlı bir şiirleri bar edi mına Aşıq Ümerniñ ve men de bir qaç satır oqumaq isteyim onıñ şiirlerinden ve soñra bu şiirni beraberlikte muzakere etip başlarmız. Mına, Ustasına hızmet iden yol bilir, erkân bilir, İblisi talim idenler nar ile suzan bilir. 18 biñ alem derler bu dünyanıñ episi, Dünyalar fani dünyadır, dolaşıp gezen bilir. Evella cennet muba derler, ne hoş olur yapısı, Etrafında kelip derler miski-abenler qoqusı. Meclisi irfani vardır, vardım, eğildim bir köz nazar, Sevdigim divane durmuş, Sure-i Rahman yazar. Aşıq Ümer ah idince, Hızır İlyas yetişir, Buna bayram künü derler, qan idenler barışır, dep yazğan Aşıq Ümer ta İşte öz böyle eski vaqıtlarında. qırımtatar, bir eski qırımtatar Eski, tilinden eski qırımtatar yazılğan. tilinde ve manasını añlamağanlarğa da bir kere aytmaq isteyim ki, mına bu şiirinde Aşıq Ümer bu ömürniñ, ayatnıñ manasını tarif ete. Mına ayta ki, bizde böyle ata sözü bar, bu çoq gezen çoq bile, çoq mına bizim daima ana-babalarımız da ayta, mına çoq yaşayan çoq bilmey, çoq gezen çoq bile dep aytalar ve mında da aynı bu sözlerni Aşıq Ümer qullana ve men belesem onıñ icadını oquğan er kes daa da çoq meraqlanır ve olarnı daa da böyle özüne celp eter. Kerçekten de bu Aşıq Ümer bilemiz ki, dan daa özüniñ bu şiirlerin böyle saz ile, sazdan böyle, sazda oynap böyle bir şiirlerini icra ete edi ve bilemiz ki, mına Aşıq Ümer böyle bir aşıq şairlerden edi. Aşıqlar Elbette, bu. onı da ilhamlandırğan aşq edi, lâkin bunen de beraber mına Aşıq Ümer tek aşq aqqında degil de, Tek em aşq de, aqqında degil. elbette, Vatan aqqında da çoq şiirler, aslında toprağı aqqında da çoq meraqlı şiirler yazğan. Onıñ icadı ile meraqlanğanlarğa onıñ, işte, şiirleri ile tanış olmağa men teklif etem seyircilerimizge ve biz de devam etemiz. Mına endi şiirler aqqında, qıymetli dostlar, söz yürsetik başladıq. Aslında biz daima mına Fikretnen şiirlerni oquymız sizler içün ve tünevin bizlerge mına Seyran İbraim degen vatandaşımız bir şiir yolladı. O çoq meraqlı ve çoq dülber şiir bizim oqumamıznı rica etti ve kerçekten de men birinciden bu şiirni oquğanda manasını añladım. Mına Qırımda yaşağan, yazıq ki, halqımızdan çıqqan işte satqınlarğa bağışlağan Seyran bey bu şiirni ve men de onı sizler içün oqumaq isteyim, em de asılında bu sözlerniñ manasını er keske diñlemege teklif etem. Vatan zapt etilgende, halqım zorluq çekkende, bu alğa sen qol tutıp, duşmannen birleşkende, halq seni bağışlamaz, etkenlerniñ unutmaz. Zamannen adımlasañ, doğru yolnı taparsıñ. Tek özüñni tüşünip, halqıñdan ayırılsañ, halq seni bağışlamaz, etkenlerniñ unutmaz. Evlerimizni tañda tintüvge oğratqanda, balalar qorqıp ağlap, buna sen köz yumğanda, halq seni bağışlamaz, etkenini unutmaz. Dünya qarşı olğanda, sen pervasız qalğanda, vatandaşlarım suçsız apslerde bulunğanda, halq seni bağışlamaz, etkenlerni unutmaz. Evlâtlar coyulğanda, analar ağlağanda, memur işte bulunıp, olarnı añmağanda, halq seni bağışlamaz, etkenlerin unutmaz. Aqsızlıqqa boysunsañ, oña qarşı turmasañ, öz menfaatıñnı közlep, menligini sen coysañ, halq seni bağışlamaz, etkenlerni unutmaz, dep yazğan Seyran bey İbraim ve biz de. Aqiqatnen böyle şimdi, şimdiki vaqıt, şimdiki vaziyet aqqında bir böyle şiir ve men de aytmaq isteyim, bilesiñ, bu. Halqımızda kerçekten de böyle satılğan insanlar bar, amma. Yazıq, elbette. Yazıq ki, amma ne aytmaq isteyim, buğa böyle bir şaşmaq kerekmemiz, çünki bu böyle insanlar er halqta bar ve böyle insanlar iç bir zaman böyle halqın tarihında bir izni qaldırmay ve biz de bile edik bu bu adamlarnı, şimdi bilemiz endi adlarını aytmaycamız böyle, çünki epsimiz bile kim böyle ve daa mına Ukraina akimiyeti olğanda olar er zaman böyle Mecliske qarşı, yoqsa, mına bilesiñmi, Rusiyege bir mektüplar yaza edi, yoqsa daa bir şey yapa ediler. Ve bu Asılında satqınlar da evelden bar edi, men bu, aytmaq isteyim. bu, bu mevzu da başqa, böyle insanlar da bar edi, lâkin eñ ağır ve eñ böyle yaman olğan şey bu, mına Ukraina vaqtında Ukrainağa qol tutqan, Meclis ile beraber olğan, soñra ise bayraqlar deñişken soñ aksine areketler yapmaq, bu daa da beterdir ve yazıq ki, böyle insanlar şimdi Vatanda bar ve aynı böyle insanlarğa şimdi bizim vatandaşımız bu şiirni bağışladı ve aynı bu satırlarında mına episi problemlerni, em tintüvlerni, em apishanelerni, şimdi bulunğan siyasiy mabuslarımıznıñ alını, tintüvlerni ve diger-diger repressiyaları aqqında söz yürsetti ve soñ olaraq er bir dörtlüginiñ soñunda böyle ayttıla ki, mına, halq seni bağışlamaz, etkeniñni unutmaz. Şübesiz ki, bunı unutmaq mümkün degildir. Bundan böyle evel sen ayttıñ ki, mına, iz qaldırmaycaqlar, qaldıracaqlar, iz qalacaq, menimce, lâkin endi başqa adnen iz qalacaq, bu Başqa satqınlar adnen, adı izi elbet. qalacaqtır ve Elbette, şu künleri endi yaqında bayraqlar deñişecek ve aynı o kün biz yüzümizni saqlağan, şerefimizni saqlağan qırımtatarlarnıñ cevapları olğanda olar endi qaçmağa mecbur qalacaqlar. Er kesniñ vaqtı, künü kelecek, qıymetli dostlar. Tek müim olğan şey bu, boysunmamaq, yüzüni saqlamaq ve halqnen beraber olmaq, çünki bilemiz ki, halqtan ayırılğan iç bir vaqıt oñmay. Ve biz de programmamıznı devam etemiz. Uyan, halqım, uyan programması efirde. Endi saat sekizni, yedini, bağışlarsız, 25 daqiqa keçe ve siz ile beraber men, Gülsüm Halilova ve Fikret Refatov ve bugün çarşenbe künü, mubarek Ramazan ayınıñ mına endi onuncı ya da on birinci künü, yañlışmasam. Ğaliba, on, onuncı künü, E, ğaliba, yañlışmasam. onuncı künü ve muqaddes Ramazan ayıñız da mubarek ve hayırlı olsun, dep aytamız, qıymetli dostlar. Mına, çoqu ketti, azı qaldı. Bugün endi iş aftasınıñ ortası, eki kün qaldı raatlıq künlerine ve daa bir kere eyi künler tileymiz sizge ve programmamıznı devam etemiz. Mına, biz daima Fikretnen mına şeerler, köyler aqqında söz Ve mına yürsetemiz. bilesiñmi, men ne hatırladım? Şunda Buyur. Aşıq Ümer aqqında laf etkende, Aşıq Ümer özü bu Kezlev şeerinden edi. Ve bilemiz ki, o da böyle orduda böyle, o da böyle bir asker oldı, amma o böyle savaşlanmaydı, o böyle marş, marş oynaydı. Ve bilemiz ki, Aşıq Ümer mına Kezlev şeerinden edi ve Kezlev şeeri kerçekten de mına Qırımda bir eski şeerlerden biri ve bir güzel şeerlerden biri. Kezlev, aslında Gözlev dep ayta ediler o vaqıtlarda, çoq tarihiy ve çoq belli böyle öz tarihı ile büyük bir şeerdir. Aslında onıñ etrafında ne qadar çoq camiler, aslında mına barğanda müzeylerge Kezlevde onda Bu haritanı körgende, onıñ üstünde ne qadar çoq barğandırsıñ, sen de o haritanı körgendirsiñ, menimce, er kes anda barğandır. Mına, Kezlev şeerinde ne qadar çoq camiler, hamamlar olğan, bugün de bugün mına anda bu çoq tarihiy menbalar, çoq tarihiy yerler, viraneler qalğan ve camiler aqqında bundan evel söz yürsetken edik. Mına, bilemiz ki, anda çoq belli bir Han Cami degen cami bar ve O da bizim hanlıq devirimizden qalğandır, anda bizim bir çoq ziyalarımız endi kirip namaz qılğan öz vaqıtları. Keliñiz beraberlikte aynı bu Han Caminiñ tarihı aqqında daa da tafsilâtlıca bizim mühbirlerimiz levha azırladılar, beraberlikte seyir eteyik. Onı televizorlarıñıznıñ başından ayırılmañız, soñra biz kene sizni qarşılacaqmız. Han Cami, Qırım tatarlarınıñ milliy variyeti ve UNESCO tarafından qorçalanğan mimarcılıq abidesi. Bu, Qırımnıñ eñ büyük diniy abidelerinden biri. Han Cami Kezlevde, ya da bugünki Yevpatoriya şeerinde yerleşe. Qırım hanlığı devirinde Han Cami eñ müim camilerinden biri sayıla edi, çünki tamam bu yerde Qırım hanlığına bağışlanğan merasimler keçirile edi. Mında da Giray sülâlesiniñ vekilleri öz halqına sadıq olmaq içün qılıç ve Quranğa ant ete ediler. Umumen alğanda, 18 Qırım hanı ant etti. Han Cami qurucılığı Devlet Giray ükümdarlığı devirinde başlandı. Onıñ sımarışınen cami leyhasını mimar Abdülmennan oğlu Sinaneddin Yusuf ya da Hoca Sinan azırladı. Onıñ leyhaları boyunca Şeyhzade, Suleymaniye ve Selimiye camileri quruldı. Mimar meşur Stambuldaki Ayasofiya qıyafetini ifadelegenini istedi. Lâkin bu arzular ömürge keçmedi. Sultan Suleyman emirinen o acele şekilde Türkiyege ketmege mecbur oldı. Ve Han Caminiñ qurucılığını 1564 senesinde meşur Sinannıñ şagirtleri yekünlediler. Mimar Hoca Sinan türk sultanı Muhteşem Suleymanğa hızmet ete edi. Ömüri devamında o üç yüzden ziyade bina qurdı. İnşaatlar arasında 130 cami qayd etilgen. Camilerniñ sekseni Cuma Cami statusına nail oldı. Hoca Sinannıñ qurucılıq cedvelinde Han Cami yetmiş yedinci basamaqta buluna. На территорию нашего полуострова по проекту Синана была построена еще одна мечеть в городе Кефе, в Феодосии, но, к сожалению, она была разобрана в XIX веке. И с уверенностью мы можем говорить о том, что из всех сооружений, которые Синан построил на территории Крыма, сохранилась только наша мечеть Хан-Джами. Qırımda Han Cami eñ büyük camidir. Onıñ yüksekligi 22 metrni teşkil ete, keñligi ise 21 metr etrafında. Camide sekiz yüzge yaqın insan bir kereden ibadetlerni qıla bile. O, kireç ve qaburçaq taşından qurulğan. Han Caminiñ mimarcılıq hususiyeti özgündir, binanıñ dizaynı şarq memleketlerdeki camilerge oşap kete. Avropada bu saqlanılğan çoq qubbeli yekâne cami sayıla. Han Caminiñ 12 qubbesi bar. Eñ büyügi ise on metr diametrni teşkil ete. Onıñ içerisinde 16 büyük pencere qoyulğan. Umumen ise camide 59 pencere bar. Ekinci qatta olğan renkli vitrajlı pencereler ise dört mevsimni hatırlata. Caminiñ şarq ve ğarp tarafından 35 metrli minareleri körüne. Olar yigirminci asırnıñ ekinci yarısında yañıdan qurulğan. İlk tiklenilgen minarelerniñ bozuluv vaqıtı belli degil. 1665-66 seneleri Kezlevge kelgen meşur osmanlı yolcu Evliya Çelebi öz kitabında şunı bildire ki, qurulğan birinci minaret zelzele sebebinden bozulğan edi. Daa bir malümatlarğa binaen, minaret küçlü ruzgâr neticesinde yıqılğan, ekinci minaretni ise 1836 senesinde bozğanlar. Bir zamanlarda Han Cami azbarı keñ edi. Onıñ içinde qavehane, çeşme ve medrese yerleşe edi. Bunınen beraber daa neler qurulğanı tam ögrenilmegen, çünki camide çoqtan-çoq tamirler keçirilgen edi. Şimdi ise caminiñ baş tarafından bir qaç mezar bar. Meselâ, mında Qırım cenki cevirinde elâk olğan eki türk general, Muhammad Paşa ve Selim Paşa qabirleri qayd etile. Caminiñ baş kirişi yanında Mekkağa tam yönelişli köstergen divar közü, yani mihrab bar. Tam böyle kibi mihrab caminiñ orta qısımında da bar. Namaz qılğanda imam bu mihrab içinde tura. Mihrab yanında minber yerleşe, mında imam hutbe oquy ve vaaz bere. Cami eki qatlıdır. Qadınlar ibadetlerni ekinci qatta becereler. Töpege eki merdiven alıp bara. Cami tavanından büyük avize asılğan. O, yıldız şekilinde yasalğan. Adamlar onı altı köşeli David yıldızı dep sayalar. Lâkin bu yıldıznıñ sekiz köşesi bar. Ateizm devirinde caminiñ özgün mimarcılığı ve tarihiy qıymeti onı qorçalamadı. 1929 senesi cami qapalğan soñ, bu bina anbar olaraq işletilip, silâ, ayvan terisi ve çeşit şeyler saqlanılması içün qullanıla edi. Ekinci cian cenkinden soñ bu bina yataqhanege çevirildi. Soñra ise baqımsız qaldı. 1985 senesi bu yerde din tarihı ve ateizm boyunca müzey bölügi açıldı. Kezlev ülkeşınaslıq müzeyiniñ filialı oldı. Sovet vaqıtları Han camisini ekseriy alda Cuma cami olaraq adlandıra ediler. Bir fikirge köre, cuma kününde doğğan Muhammed peyğamberge bağışlap cami adını deñiştirdiler. Daa bir malümatqa nisbeten, camide tek cuma künü adamlar toplaşqanı közge alıp, böyle adnı qoyğanlar. При большевиках слово хан, слово кофе нельзя было говорить. Это пережиток это, бюрократизма. Поэтому Джума-Джами и наш город родной Гезлев стали называть искаженно Гезлев. Полина Михайловна Чепурина, которая была директором Краеведческого музея, или музея истории тогда она называлась, она совершенно другие дает исследования, то есть информацию о ханской мечети. Чепурина, когда докладывала о рукописном Коране, она уже при большевиках слово «хан» не употреблялось. И она называет эту величественную ханскую мечеть Джума-Джами. И выпускает маленькую брошюру, называется «Евпаторийская Джума-Джами». Eyilik, merametlik ve Allah rizası içün hızmet, Han camini inşaat etken qurucılarnıñ esas maqsadı oldı. Mında kelgen müminler ecdatlarınıñ vasiyetlerini hatırlap, camini saqlağan Yüce Rabbige dua eteler. Çoq meraqlı bir levhanı seyir ettik. Kerçekten de hami, oy, hami, Han cami. Yani Cuma cami de ola bile. Yani Cuma cami Kezlev şeerindeki çoq bir qırımtatar qırımtatar tarihte bir çoq büyük arhitektur bir, nasıl buğa aytma, Abide aytıla? Abide yoq, abide degil de, mına bizim asılında mimarcılığımıznıñ dülberligini aks etken bir yerlerden biri ve Qırımnıñ eñ büyük camisinden camisi dep ola mına Han Cami, qıymetli dostlar, ve bilemiz ki, onıñ mimarcılığını belli mimar Sinan başlağan edi ve bu mimarnıñ da bütün muvafaqiyetleri aqta Da biz bilemiz, mına Qanuniy Sultan Suleyman ile beraber seferde bulunğan ve o, aslında, İstanbulda büyükten-büyük camirlerniñ qurulışında qurulışında iştirak etken, qurğan mına Sinan, seferlerde ise mına diger tarafqa keçmek içün Qanuniy Sultan Suleymanğa mına köpürler mimar etken ve belli bir mimarcılardan biri aynı bu Sinan işte Qırımda da mına Cuma caminiñ temelini qoyğan, onıñ mimarcılığında büyük bir rol oynağan. Ve işte, qıymetli dostlar, biz daima mına tarihımız aqqında aytamız ve böyle yerler aqqında söz yürsetkende köremiz ki, kerçekten de Qırım bu bizim toprağımız, bizim yerimiz ve bunıñ isbatı olaraq işte böyle tarihiy yerlerdir. Ve. İnşallah, endi öz devletçiligimizge qavuşqanda, Qırım azat etilgende beraberlikte işbu camilerge barıp, işte, muqaddes Ramazan aylarında müminler namaz qılarlar ve endi serbest bir kök yüzü altında biz bayrağımıznı tiklermiz. Ve programmamıznı devam eter ekende, şimdi bizim studiyamızda Skype vastası ile Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi ağa Ümerov bağlandı. Keliñiz, onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, sabalar hayırlı olsun. Aleyküm selâm. Men de sizni selâmlamağa isteyim, çünki Ramazan ayı başlanğandan soñ birinci kere canlı yayınğa çıqam. Ramazan ayı bütün Qırımda ve Ukrainada yaşağan musulmanlarğa, qırımtatarlarına mubarek olsun, hayırlı olsun. Tutqan orazalarıñız ve dualarıñız Allahtan qabul olsun. Cümlemizge çoq sağ oluñız, bir dülber futbolka kiygensiñiz tamğa ile, maşallah. Mına, İlmi ağa, Men biz, evdem de. biz daima programmamıznı bir sual ile başlaymız, Vatan bugün siz içün nedir? Vatan Qırım halqı içün şimdiki zamanda büyük bir küreşke çevirildi. Vatan, elbette, Vatan duyğusı eñ küçlü duyğulardan biri ve Vatan addiy insan içün de, siyasetçiler içün de, episine eñ büyük baylıqtan biridir. Şübesiz. Mına, İlmi ağa, bilemiz ki, aynı bu künleri siziñ de mahkemeñiz keçe. Mına, tarif etiñiz, şimdi vaziyet nasıl alda, mına, soñki adiselerden soñ ne deñişti, mahkemelerniz nasıl seviyede, nasıl derecede, nenen qabaatlaylar, nasıl sizge, mına, isbatlar köstereler, bereler? Qısqadan aytsam, mahkeme daa başlanmadı. Cinaiy iş açtılar on ekinci mayıs künü, tintüv yaptılar ve cinaiy iş siznen beraberlikte, Gülsum hanum, on doquz mart künü bir yayınğa çıqqan edik. Tek bu bir yayın qırımtatar tilinde, anda aytqan şeylerimizge esaslanıp cinaiy iş açtılar. Demek, qırımtatarca aytıp olsam, şimdi aytırım, nege esaslanalar. Sanki men bu yayında Rusiyağa qarşı, Rusiyanı tarqatmağa insanlarnı çağırğan ekenim, emiş. Publiçnıy prizıv K naruşeniyu territorialnoy tselostnosti Rossiyskoy Federatsii s upotrebleniyem ili s primeneniyem seti internet, rusça böyle aytıla. Onıñ neticesi daa yoq, lingvistiçeskaya ekspertizağa yolladılar tercimaların. Demek, saylap aldılar qırımtatar tilinde olğan yayınnı ve tercima arqalı, tercimanlıq arqalı cinaiy işni devam etecekler. Aralarında bir dane mahkemede sudya tapılır ekinim, qırımtatarca bilgen, baqarıq. Yani siz mahkemede qırımtatarca laf eteceksiz? Men daa tam soñuna acı qarar almadım, amma belkim ele de yaparım, çünki qırımtatar tilinde olsa, qırımtatar tilinde mahkemesi de olmaq kerek. Çünki olarnıñ qanunları boyunca, olarnıñ qaideleri boyunca Qırımda üç tane devlet tili bar, rus, ukrain ve qırımtatar tili. Onıñ içün qırımtatar tilinde Episi açıqlamalar yapılsa, bütün mahkeme alıp barılsa, olarnıñ tarafından baqqanda bile doğru olur. Ya mına sizge şimdi Qırımdan çıqmaq yasaq, doğrumı? Podpiska o nevyezde deyler, Bağçasaraydan çıqmağa yasaq. Qırımnıñ şeerlerine ziyaret etmege isteseñ, işnenim ya da şahsiy işleriñnenim, siyasiy işlernenim, FSBniñ sledovateline aytmaq kerek, anda kitem, mında kitem dep. Bağçasaraydan çıqmaq yasaq. Demek ki, sizden mına közlev keçe siziñ artıñızdan kün-künden. Ya mına siziñ uquq qoruyıcılarıñız aslında ne ayta, bu işniñ neticesini siz özüñiz nasıl köresiñiz? Men bilmeyim, bularnen iş tutqanda qorucılarnı aytmayım, men bu şimdiki okkupatsion devletni aytam, bularnen iş tutqanda neticesi ne olacağını qaydan bileceñ? Bu mahkemede baqılğan statyağa baqsañ, beş yılğace marum etmege, apiske atmağa mülkünlar. Amma Ortada nasıl daa variantlar bar, men bilmeyim. Baqarıq. Mına, İlmi ağa, endi Meclisniñ Rusiye Federatsiyasında mına yasaq etilgeninden bir ay keçti. Aslında bu bir ay devamında mına Meclis azalarına sizden yani ğayrı daa bir nasıl basqınlar ola, aslında olamı? Mına siziñ vaziyetiñizni siz ile bağlı endi kördik. Yani digerleri de endi bir risk altıdamı siziñ tüşünceñizge köre? Asıl da biz ayta edik, Meclis yasaq olğan soñ olacağına epimiz emin edik. Çünki başlağan soñ ille alıp baracaqlar bu işni ve yasaq etecekler. Şimdi apellâtsiyağa berildi, mahkemeni qararı daa küçüne kirmedi, amma repressiyalar kerginleşti. Çoq aytıldı, daa bir kere aytıp keçmek kerek, bu mahkemeniñ neticesi ilân etilgen soñ, aqılıñızda olsa, Aqmeçit rayonınıñ bir camisinde bir kereden. Yüz adamın, yüzden çoq adamın yaqaladılar. Ekinci künü Kezlevde 25 adam yaqaladılar. Soñ cibereler olarnı, amma malümatlarını toplağan soñ, kim olğanlarını belgilegen soñ cibereler. Soñ Bağçasarayda daa bir gruppa Hizb ut-Tahrirnen bağlı dep dört adamdan ibaret gruppa yaqaladılar ve apiske attılar. O da bundan soñ maña cinaiy iş açtılar. Ervin Ervin İbraimov ğayıp oldı. Qırsladılar deymiz biz, çünki videomateriallar bar, o da ayırdı bir iş, o da ayırdı bir cinaiy iş. Ya bu aqta bir malümat asılında barmı? Çünki bilemiz ki, Ervin bey de Bağçasaray şeerinden, asılında vaziyet şimdi nasıl onıñ Belli degilmi, yani bir işler alıp barılamı anda yerli akimiyetnen tapılması içün ya da unuttılar endi? Ebet, cinaiy iş açıldı. Sledstvenniy komitet degen bir struktura bar şimdi Qırımda, Ukrainada öyle struktura yoq. Sledstvenniy komitet çalışamız deyler er kün babasına ve başqa malümat yoq. Qayda o bala, ne oldı oña, Tirim, sağım, belgisiz. Yazıqlar olsun, 20 kün keçti, amma dostları, babası, doğmuşları çoq areket yapalar özleri de, neticesi, yazıqlar olsun, yoq. İşançnı coymaq kerekmey ve bundan evel kerçekten de çoq yazıq ve biz ümüt etemiz ki, endi Ervin bey sağ-selâmet bulunır. Ve mına subetimizni devam eter ekende, bundan evel siz qırımtatarlarımızğa qarşı yapılğan bir çoq repressiyalarnı sıra ile ayttıñız. Mına tintüvler, apishanege alınmalar, bunen de beraber Ervin beyniñ ğayıp oluşı, soñra ise mına Mümine Aliyevanıñ vefat etilüvi, ondan soñ Cohar degen Milâsanovnıñ balasınıñ mına Ay-Petride, sanki dersiñ, tüşip yıqılıp ölgeni aqta malümatlar. Ya sizce, bular episi bugün biri-biri ile mına bu soñki ölümler bağlımı ve tüşünceñizge köre aslında bu areketler ne içün yapıla? Belki de qırımtatarlarnı bir de bir areketlerge mecbur etmek isteyler? Bir taraftan, belkim, kerçekten de qırımtatarlarnı bir areketlerge mecbur etmege isteyler, soñ raspravitsa qolayca olur, dep fikirleri belkim bardır. Ekinci taraftan, biz aytamız, çoq aylardan berli büyük bir aktsiya kte, qorquzmaq, qırımtatar halqını qorquzmaq ve sustırmaq. Susıp otursalar, bular, bu okkupantlar razı olacaqlar. Amma neticesine yetip olamaylar ve inşallah yetip olamaycaqlar. Mına İlmi ağam, areketler aqqında ayttıñız ya, şimdi bizim halqımıznıñ nasıl böyle bir areketleri olmaq kerek? Şimdiki vaziyette, köresiz, er kün bir yerde adamlar ğayıp ola, tintüvlar devam ete, mahkeme, mahkemeler devam ete, cinaiy işler devam ete. Halqın areketleri bularnıñ etrafında qonşuları, tanışları, doğmuşları, tanımağan insanlar olsa bile malümat alsalar, kelip destekleseler o insanların, o da balaban bir areketke çevirilir deyim. Çünki er kün bir şey ola. Er kün istegen adam, areket yapmağa istegen adam özüne bir iş tapmaq mümkün. Er kün Qırım içinde bir yerde bir şeyler ola ya da devam ete. Mına bundan evel mına bu areketler aqqında söz yürsettik ve bilemiz ki, mına şimdi, şübesiz, mında bu da körüle, er taraftan, er taraflama, er ceetten qırımtatarlarnı mına sarmaq isteyler, em de mına informatsion siyaset boyunca da böyle propaganda kete, em de başqa ceetlerden. Mına bilemiz ki, yaqınları bu Eyvaz Umerov degen Kişi böyle milliy medeniyet, avtonomiya. avtonomiyasını quracağı aqta mına bildirgenler o vaqıtlar. Siz aslında bu işke nasıl baqasıñız? Vaziyet azçıq başqa türlü olğan olsa, mülkün edi külip baqmağa bu meselege, çünki külgüli bir şey. Biz bu toprağın saibimiz, köken halqımız, tamırlı halqımız ve bizim aqqımız bar devletçilik qurmağa bu topraqta ve bu aqqımıznı başına çıqmağance küreşimizin devam etmek kerekmiz. Kulturnaya avtonomiya degen şey Rusiyada o cemaat teşkilâtlardan biri. Ukraina vaqıtlerinde aqıl, siz yahşı bilesiz, cemaat teşkilâtları üç tane adam toplanıp cemaat teşkilâtı qurmağa imkân bar edi. Ve şimdi Bu yoldan bizim devletçiligimiz yerine böyle bir teşkilâtnen meseleni bitirmege isteyler. Ondan da başqa isteyler qurmağa bütün Rusiyada kulturno-natsionalnuyu avtonomiyu, krımsko-tatarskuyu, bütün Rusiyada. Qayda qırımtatarlar yaşay, demek yerli kulturnaya avtonomiya quralar. Cemaat teşkilâtı ve balaban bir cemaat teşkilâtı, soñ onıñ reisi Putin yanında bir şura bar emiş, oña kirsetilecek. Bütün areketler ana o Putin degen insanğa yaqınca olmaq içün yapıla. Qırımtatarları içün bir yahşılıq kimse tüşünmey anda. Tek özüniñ, özleriniñ menfaatlarını ve ne qadar çoq Pislik yapmağa öz halqına ve bu duşmanlarnıñ közüne yahşı körünmek areketlerindedir episi. Mına İlmi ağa, informatsion bu propaganda aqqında laf etkende, bilemiz ki, Qırımda daa bir böyle, sanki dersiñ, qırımtatar telekanalı bar ve bu telekanalnı işte böyle insanlar baqarmı, bu qırımtatarlardan böyle Rusiyege, mümkün aytmaq, qol tutqan insanlar böyle çoq oldımı, yoqsa yoq? Belkim baqadırlar, men bu sualge cevap berip olamayım, çünki, kerçek aytam, internet vastasınen belkim bir-eki dane yayınlarını Feysbukqa tüşken olsa körgendirim, amma bele televizorden bir kere daa bir daqqasını baqmadım. Bardır ebet baqqan insanlar, çünki onı teksiri de bekim bardır, onıñ içün ATR de onı ATRniñ yerine qırımtatarlar onı baqmasın dep, siz de çıqarğan yayınlarıñıznıñ üstünden çoqça çalışıp, kaliteli, kaçestvennıy yapıp, insanlarğa köstermek kereksiz. Birinci yerde ATR olmaq kerek. Asılında, mına, bu, bularnı ve mına söz yürsetkende deñiştirmek mümkün degil, çünki bilemiz ki, mına bu işğalciler şimdi, mına Meclis qapatıldı, onıñ yerine bir alternativa tapmaq isteyler, mına ATR mına mından köçmege mecbur qaldı, onıñ yerine bir alternativa tapmaq isteyler, lâkin bu, elbette, mümkün degil, halqnı aldatmaq mümkün degil, doğrumı, İlmi ağa? Pek doğru. Er şeyge alternativa tapalar, amma alternativa tapqan areketleriniñ artından insanlar tapılmay, elektorat tapılmay. Ve mına subetimizni devam eter ekende, mına bilemiz ki, şimdi apishanede bizim Qırımda 18 dane vatandaşımız buluna. Bunen de beraber olar sırasında mına Hizb ut-Tahrir işi boyunca vatandaşlarımız şimdi apishanede bulunğanlarına baqmadan da oraza tutalar ve siyasiy mabuslar, birinci anda Ahtem Çiygoz, Ali Asanov, Mustafa Degermenci ve da digerleri. Ve bilemiz ki, şimdi Ukraina mına öz vatandaşlarını Rusiye apishanelerinden çıqarmaq içün areketler yapa. Tünevin, misal olaraq, Soloşenko ve Afanasyevni mına deñiştirdiler. Siz bu vaziyetke aslında nasıl baqasıñız ve tüşünceñizge köre ne vaqıt sıra qırımtatarlarğa kelecek? Men de bütün Ukraina halqınen beraber quvanam olar azat olğanlar olğanına, epsilerinen beraber destekleyim bu areketlerin. Qırımtatarlarına da ebette nevbet kelir, amma bir tarafçığı bar bu meseleni. Bu areketler başlana mahkeme qarar alğan soñ. Mahkeme qarar almağance adam ayıpdar sayılmay ve cezası belli degil. Cezası belli olğan soñ bu areketler başlana dep belliyim. Men o areketlerde özüm iştirak etmeyim, amma böyle internet vastasınen, televizorden körgenlerime köre, usullar bar bu bu meselelerde. Ya de. Elbette, qırımtatarlarına da nevbet nevbet kelir ve inşallah episi azat olur. Em Hizb ut-Tahrir işi boyunca yaqalağanlar ve 26 fevral işi boyunca yaqalağanlar ve baş anda daa başqaları da bar, ana maşna yaqqanlar, sanki maşna yaqqanlar. Men bellesem, episi azat olur ve evlerine, doğmuşlarına qaytırlar. Biz de buna ümüt etemiz. Ya mına bilem, mına siz ayttıñız, mahkeme qararı çıqqan soñ tek deñiştirmeler aqqında mına muzakereler yürsetile bile akimiyetler arasında. Ya sizce bu mahkemelerni mahsus uzatmaylarmı mına olmasın dep, daa çoq otursınlar dep? Öyle fikir de bar. Men de o fikirge qoşulğandayın laf etem çoqça. Çünki, misal içün, 26 fevral mahkeme cinaiy işinde mahkeme qaytarıp berdi prokuratura strukturalarına bu cinaiy işin. Olar yañılatmaq kerek ediler, bir yerlerini küçlendirmek kerek ediler, amma bir türlü sledstvenniy işler alıp barılmadı. Tek vaqıt tarttılar, ondan başqa bir şey yapmadılar. Amma bir şey aytmağa isteyim, Bir şeyge baqmadan, okkupatsiya devam etkenine de baqmadan, Ukraina devleti, Ukraina devlet strukturaları qırımtatar meselelerini Qırımda, Qırım içün şimdiden çezmek kerek, beklemek kerekmey, ayttı prezident Poroşenko 18 mayıs künü. Natsionalno-territorialnaya avtonomiya krımskih tatar v Krımu dolžna bıt degen soñ, bunıñ üstünde çoqça çalışmaq kerek ve şimdiki fırsatnen faydalanıp, bu meseleni çezip qoymaq kerek. Soñ deokkupatsiya başlanğan soñ, endi siyasiy siyaset tarafından çezilgen meselelernen beraberlikte qaytmağa Qırımğa, men bellesem, çoq qolay olur, çem evelki statusqa qaytıp, soñ deñiştirmekten. Ve endi beraberlikte serbest Qırımda buluşarmız, inşallah. İnşallah. Ve mına, İlmi ağa, subetimizni devam eter ekende, bilemiz ki, 26 iyün künü Qırımtatar milliy bayraq künü. Mına, bir de bir tedbirler olacaqmı, azırlanamı Qırımda bu künge? Ya da kene de razılıq bermeycekler Şimdiki ötkermege? vaziyetke baqqanda, ebet, balaban tedbirler yapıp olamamız, deyim. Amma bıltır da yaptıq, o birsi yıl da yaptıq, bıyıl da bir şeyler ebet yaparıq. Bir qaç tane merasimler bar, olarnıñ neticelerini 26 iyün künü bir bir de bir salonlarda ya büyükçe restoranlarda milliy areket iştirakçilerini toplap bir iftar yaparıq ve o iftarda o merasimlerin, misal içün bir fotokonkurs ilân etildi qırımtatar bayrağınen ya da qırımtatar simvollarınen iştirak etecekler fotoresimciler. Onıñ neticesini qayd eterik ve milliy areket veteranlarına, milliy areket aktivistlerine teşekkürler bildirerik ve olar içün bir iftar teşkil eterik. Biz de mına sizlerge büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz ve aslında İlmi ağa, mına men şimdi siz ile subet yürsetkende hatırladım, mına Vilnüste icra komiteti toplaşqanda, mına aynı o vaqıt biz beraberlikte edik ve Natalya Poklonskaya sanki prokuror tarafından böyle meclisni yasaq etmek içün bir qarar alınğan edi ve aynı o künleri de beraberlikte mına. Söz yürsete edik endi sizge ne yapmalı, Qırımğa qaytmaq, qaytmamaq meselesi ve siz aytqan ediñiz o vaqıt, men ne de olsa, mına Qırımğa qaytacam, Qırımda bulunacam ve Qırımda olacam, men Qırımğa ketecem dep böyle kesip bıraqtıñız ve kerçekten de yaptı, bunı yaptıñız ve siz mına qırımtatarlarımız içün böyle bir cesaret ve cesürlikniñ simvolı olıp qaldıñız. Şimdi Qırımda ve soñ olaraq mına şimdi vatandaşlarımızğı mına bu areketlernen qorquda, qorquğa daldıralar ve sarsıtalar ve soñ olaraq mına siz bizim vatandaşlarımızğa böyle ruh kötermek içün ne ayta bilesiñiz? Men bilem, ATR kanalını çoq qırımtatarları baqa, saba saba olğan yayınlarını da baqqan insanlar çoq. Ve olarğa aytmağa isteyim, em özleriñiz, em başqalarına da yetiştirip aytıñ, bir şey duysañız, bir şey eşitseñiz, Qonşularıñızda, tanışlarıñızda, milliy areketçilerde, aktivistlerde ya da tanımağan insanlarda tintüv olsa, mahkeme olsa, başqa bir şeyler, bir merasimler olğanını eşitseñiz, barıñ, iştirak etiñ, bir şeyden qorqmañ. Qorqa-qorqa Vatanımıznı da coydıq demege mülkün ve şimdi onı tekrar geri qaytarmaq areketindemiz. Onıñ içün susıp otursañız, neticesi de uzaqlaşa berer. Bu şimdiki memuriyet körsin, biz areket yapmağa azır olğanımızın, körsin biz qorqmağanımızın, körsin biz Qırımdan kitmegenimizin. İnşallah. Çoq-çoq sağ oluñız, İlmi ağa, bugün biz ile bağlanğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. İnşallah, bu siziñ de mahkemeñiz mına yahşı tarafqa yekünlenir ve biz endi yaqın zamanlarda Qırımda beraberlikte mına iftar sofralarında buluşarmız. Bir şey daa aytmağa isteyim. Buyurıñız. Ebet, şimdi areketimiz çoqusı qısımıları Ukrainağa keçti. Qırımda yapmağa kerçekten de qıyın. Onıñ içün Mustafa ağa, Refatqa, Refat Çubarovqa Allahtan savluq sorayım ve olarğa bir isteknen Muracaat Bir etesiz. istegim bar. Mına şimdiki vaziyette, 300 dane rey toplamağa mülkün olğan vaziyette, aytıp keçken meselelerini ortağa qoyıp da çezsinler. Men bellesem, ondan tek yahşılıq çıqar, yamanlıq çıqmaz. Konstitutsiyağa, Anayasağa deñiştirüvler kirsetmek içün şimdi çalışmaq kerek. Şimdi belkim kanikul olur, bir şey olur deputatlarda, amma şimdiki fırsatnen faydalanıp, bu meselelerini çezip olsaq, bir-eki dane qanun qabul etmek kerek ve Anayasağa deñiştirmeler. Şübesiz. Yalvaram Mustafa ağanen Refatqa, areketlerini küçlendirsinler de, bu meselelerini ortağa qoyıp, neticesini köreyik. İnşallah, biz de neticesini yaqınlarda körermiz, dep aytamız ve siz ile subetimizni, yazıq ki, yekünlemege mecburiyetindemiz. Çoq sağ oluñız, saba şerifleriñiz daa bir kere mubarek olsun. Eyi künler tileymiz sizge, Alla sağlıq-selâmetler bersin ve körüşkence. Alla razı olsun. Ve işte, qıymetli dostlar, İlmi ağa Umerov, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini ile beraberlikte böyle meraqlı bir subet yürsettik ve soñ olaraq aytqan sözlerine de men de çoq qoşulam. Aslında bir çoq sualler peyda ola, ne fayda şimdi Sanki dersiñ bu Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilüvinden bizge, qırımtatarlarğa şimdi, dep soralar vatandaşlarımız, çünki biz mına işğal altındamız, bunı 23 yıl evel yapması kerek edi, dep aytalar. Şübesiz, bu doğru. Aqiqaten de bu qararnı 23, 24 sene evel almaq kerek edi. Belki de bu qarar. Evelce alınsa edi, şimdiki bu vaziyetke alğa qalmaz edik. Lâkin endi keçmişni oylamaqnıñ manası yoqtır, endi kelecekke baqmaq kerekmiz ve mına bu sualge İlmi ağa çoq açıq şekilde bir cevap berdi ve men de o cevapını mına tekrarlamaq ve daa bir kere aytmaq isteyim ki, aslında endi Qırımnıñ qaytarıluvı, yani deokkupatsiyası başlağanda endi Qırım Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti olaraq qaytması zarurdır. Tek o, işte o qaytqanda mına Qırımda bizim tiklenilüvimiz, bizim mına episi yerlerde, episi saalarda mına inkişaf etken etmemiz, turmamız daa da qolay olacaqtır ve işbu Anayasağa deñişmeler kirsetilgen soñ endi biz emin olacaqmız ki, mına Qırım tezden azat etilgen soñ onıñ tek saipleri bizmiz ve bizni ve bu bizni daa da böyle bizge bu bir stimul dep aytmaq mümkün, çünki mına biz daima bütün tarihımız devamında Noman Çelebicihannıñ devirinden başlap ve bolşevikler onı işte vahşiyce öldürgenlerinden soñ mına bizim cumhuriyetimiz mına kene de tüşken, yıqılğan edi. Lâkin o devirden başlap, qıymetli dostlar, bizim küreşimiz devam ete ve bugün de bugün böyle fırsat bar. Bugün de bugün mına bizim kerçekten de deputatlarımız mına daa da çoq iş körsetseler ve Şübesiz, olar bu işlerni yapalar. Mına, Anayasağa bu deñişmeler kirsetilgen soñ endi mına biz serbest Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetimizge qavuşarmız ve areketlerimiz ile şübesizdir ki, bunı yapmaq bizge zarurdır. Ve biz de endi programmamıznı devam etemiz. Endi saat sekiz oldı, qıymetli dostlar. Tek uyanğanlarğa şimdi saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Endi işke azırlanalar, qaveleriñizni içer ekende keliñiz, mına siziñ diqqatıñızğa rejissörlarımız rubrikanı azırladı. Şimdi qave belki de kimse içmey, çünki Oraza, Ramazan ayı, mına içmegenlerge de muqaddes Ramazan ayıñız doğru qayd ettiñ, mubarek olsun, içkenlerge ise afiyetler olsun dep aytamız ve siziñ diqqatıñızğa meraqlı rubrika, soñra ise haberlerniñ muzakere etilüvi ve daa bir musafirimiz biz ile Qırımdan bağlanacaq televizorlarıñıznıñ qarşısından ayırılmañız. Daa bir populâr fars sanatınıñ çeşiti kalamkardır. Kalamkar, basma üstünde añ-aneviy fars müürü. Birinci kalamkarlar sanatı Persiyada on altıncı asırda Sefevidler vaqtında peyda oldı. Aynı o zamanları İsfahandaki esnafçılar boyalarnı mahsus güzel nağışlar ile müürlernen basma üstünde qoymağa ögrendiler. Tarihten belli olğanı kibi, evelde resimler qamıştan, yani kalamdan yapıla edi, onıñ içün sanatnıñ bu çeşiti kalamkar dep adlandırılğandır. Soñra ise mahsulatlarnı daa tez yapmaq içün azır müürler işletilmege başladılar, olarnıñ yapıluv usulınıñ adı evelkisi kibi qaldı. Boyanı qoymaq içün birinci müürler taştan yapılğanı içün olar pek ağır edi. Onıñ içün müürler böyle işke pek kelişe edi. Soñra ise olarnı terekniñ qıymetli çeşitinde yapmağa başladılar. Bugün ise müürlerni yengil malzemelerden yapalar. Misal olaraq armut tereginden. Bazı ustalarnıñ 400 yıllıq müürleri qaldı. Müürlerni yapmaq içün devamlı vaqıt ve küç kerek. Resimlerniñ meydanğa ketirilmesi ile mahsus ustalar oğraşa. Bu sanatnıñ bir çeşitidir. Müürler pek farqlı, olarnıñ fiyatı da yüksektir. Bunıñ episi ustanıñ tecribesi ve resimniñ güzelliginen bağlı. Onıñ işlep çıqarılmasınıñ hususiy usulı bar. Er şey ustanıñ qara resimni yapıp, onlarnen kereler müürnen basmağa qoymasınen başlana. Soñra ise esas resimniñ örnegine köre basmanı añ-aneviy qırmızı, mavı, sarı ve qaverenki tüste boyalaylar. Er bir tüsniñ müürde öz yeri bar. Mürekkep resimlerde ise bir qaç renk qullanıla. Kalamkari üslübindeki eserler esasen parlaq renklerniñ qullanılmasınen meydanğa.